Su ciclone Harry at abbandonadu sa Sardigna ma su tempus malu chi aiat caradu su territòriu at lassadu unu disacatu mannu. Custu manzanu in Casteddu su capu de sa Protetzione Civile Natzionale, Fabio Ciciliano, su sìndicu Massimo Zedda, sa presidente de sa Regione Alessandra Todde, s'assessora a s'ambiente Rosanna Laconi, sunt andados a Marina Piccola, unu de sos locos prus corfidos dae sa maretada de sas dies coladas pro aberguare sa situatzione. In totu s'ìsula sunt contende sos dannos ma est galu primidivu a narrer cantos sunu e cantu an a costare. Pro sa Sardigna custu manzanu sa Giunta regionale at aprovadu sa delìbera pro pedire a su Guvernu s'istadu de emergèntzia natzionale. In Casteddu sa fùria de sas undas at corfiu sos istabilimentos balneares e sas atividades in su Poetto. Dannos a banchinas e pontiles fintzas in Sant'Elia. Abarran galu tancados s'asilo nido de Ruga Schiavazzi e sas iscolas de s'infàntzia de Prata Medàllia Miraculosa e Ruga Cavalleggeri. Galu tancada sa viabilidade in s'istatale chentunovantaghimbe Sulcitana. Unu nono a boche manna contra a sos càrceres dedicados petzi a sos detenutos in regime de barantunu bis in Sardigna, cussu de Pietro Pittalis, deputadu e segretàriu regionale de Forza Italia, in s'ìnteri de s'interventu de eris in sa Càmera de sos Deputados a pustis de sa relata de su ministru Carlo Nordio. Una reatzione importante ca arribat dae su vicepresidente de sa Commissione Giustìssia, a diferèntzia de su restu de su centrudestra chi cumpatu apògiat sas detzisiones de su guvernu de che tramudare una parte de cundennados a su barantunu bis a Badu 'e Carros, Uta e Bancali. Pittalis at mudadu parre a pustis de sa publicatzione, sa chida colada, de sos verbales chin sas paràgulas de su sutasegretàriu Andrea Delmastro su decheoto de Nadale. Sa prospetiva prus crìtica, sutalìniat Pittalis, est pro su territòriu de Nùgoro, unu territòriu chin problemas istruturales e econòmicos chi diat èssere galu prus afossadu dae sa detzisione de fàghere de Badu 'e Carros un'istrutura dedicada petzi a sos detenutos in regime de barantunu bis. Pittalis pedit a Nordio de mudare parre, pessende fintzas a sa bìsita de Delmastro a Sardigna a primos de frevàriu pro si cunfrontare chin sa Regione e chin chie est interessadu a custa detzisione. Bintises annos de recrusione minimados a dechesete annos e bator meses chin su ritu abreviadu est sa pena chi at pedidu su pùblicu ministeru Marco Cocco pro Fabio Concas chi at cunfessadu s'omicìdiu de Alessandro Cambuca in Assèmini in capidanne de su duamiza e bintibatoro. A Concas, bintichimb'annos de Villaspeciosa, difesu dae s'abocadu Franco Villa, l'ant fatu sa perìtzia psichiàtrica in càrcere pro valutare sa periculosidade sotziale sua. Sos espertos ant cunfirmadu chi fit in sensos a su mamentu de su delitu. A pustis de un'annu, però, abarrant dudas meda moghende dae su movente. Cambuca e Concas fint paris chin amicos in sa festa de Santa Arega in Decimo, a pustis sunt andados a una domo in Assèmini pro colare sa note. In cue, a Cambuca, l'an fertu. Sas primas duas istocadas, pro s'acusa, in su divanu, sas àteras bator a pustis. Fertu a petorras e a trucu, Cambuca at acatadu sa fortza de pedire azudu, nàrrere fintzas chie l'aiat fertu. Jutu in conditziones crìticas a s'ispidale Brotzu de Casteddu, Cambuca est mortu dae cue a pagu tempus pro sa gravidade de sas fertas. In s'ìnteri Concas si ch'est fughiu, chircande de cubare sas provas, ma l'an cassau e firmau in Casteddu. Petzi a pustis, in s'interrogatòriu de garantzia, at ammìtiu sa neche inditande fintzas ue aiat cubau s'arma. Sa sentèntzia de su Gip est prevìdia pro su bintibator de frevàriu. Bi sun bator chilòmetros e mesu de distàntzia dae sa firmada de su postale in s'istatale Duchentos in Sossu, localidade marritza a sa comunidade ube istabat. Martis sero, a ora de sas nobe e mesa, in cussu tretu de istrada, Oussema Mayoub, bintitres annos, tzitadinu tunisinu, arribadu in Itàlia dae pacos meses, est mortu investiu dae una màchina torrende a pede a sa comunidade. Su zòvanu fit caminande in unu tretu a s'iscuru, chentza marciapiedi. Pro lu bier aiat allutu sa luche de su cellulare. Cando sa màchina l'at corfiu, che l'at bentulau a sa cuneta. S'autista de su mezu, un'òmine de barantatres annos de Valledoria, at nau de s'esser firmau deretu, cumbintu de aer investiu unu sirbone, e cando no at bidu nudda si ch'est andau. S'est presentau in caserma a pustis de un'ora. Est petzi a pustis de sas ùndichi de sero chi sos carabineris an iscopertu a su zòvanu mortu in s'istatale. A nudda sun pàssios sos sucursos de su chentedecheoto. Sos responsàbiles de sa comunidade an sutalineadu chi sa periculosidade de cussu caminu l'aian zai. zai sinzalada a sas autoridades. Sa Procura de Tàtari at apertu un'inchiesta. S'autista de su mezu, arrestadu pro omicìdiu istradale e omissione de sucursu, est resurtadu positivu a s'impreu de droga. Su CSM at nominadu su procuradore nobu de Nùgoro, est Daniele Rosa, zai propostu a s'unanimidade dae sa cuinta commissione pro ghiare sa procura barbaricina in nadale de s'annu passadu. Sa notìssia est arribada eris a Roma. Rosa no at a istentare a arribare a Nùgoro pro picare possessu de un'ufìssiu vacante dae cando a sa procuradora Patrizia Castaldini che l'ant tramudada a sa procura de Trieste. Rosa arribat dae sa procura de Livorno. Su suo fit unu de sos bator nùmenes in campu cando ses meses faghet che sunt iscàdios sos tèrmines pro presentare sa dimanda a sa càrriga de procuradore capu in Nùgoro. Su magistradu arribat a unu territòriu e una procura chi connoschet ca in Nùgoro e Lanusè b'at zai traballau. Rosa ch'at coladu su sostitutu procuradore de Casteddu Nicola Giua Marassi, mentras Maria Beatrice Zanotti de sa procura de Verona at isseperadu un'àtera sede, gai comente Roberto Maria Sparagna, magistradu dae sa Diretzione Natzionale Antimafia de Roma, chi in custos meses at isseperadu de andare a Torino. Eris an nominadu fintzas su presidente de sa Corte de Apellu de Casteddu, su zuze Massimo Antonio Orlando.